hál céc goré de manúic háit zonore de asé 25 tarikor mazé dóriyaré Moge loi giyé goi hítarare, hítarare loi zaiyaré de asé, ehón Busidongor mazé loi giyé bóle, Sinde Farar moto Busidongor loi giyé goi. Te haró hóbor yar mazé leikké de asé, ehónor thaimor mazé eriya beca beci zot diyé, zot di baade ziín dán lagai de, dánor bic ókkol asé iín giyé goi. Há, Báñcuri giyé goi de eriya, bái tái giyé goi de. Te híinore amottú thík goittó, héçe Ruáingga ókkol, Ruáingga ókkolor zagar mazé, e Ruáingga giyé de héçe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one, All Rohingya Scholar Group or báiyain, bekkúnore mor torfóttu salam. Yián tokkán hóbor tuli diyóm, Busidongor hóbor. Busidongor mazé hál céc goré de manúic eriya. Toi háit zon Moge dóri felaiyé de. Alomma eçé, alomma de lamiyaré de asé, ziín yar bútore de asé beca beci zot diyé, faní uiththé, toi eçé dán wagera de asé, hóraf ói giyé goi, hóraf ói giyé, híinore amottú de asé, za kessú gorá forer híin goittó giyé de eriya. Sindi Farangor mazé, Sindi Farangor manúic, eçé fara diyán nam leikké, te diyán nam leikké de eçé de asé ekkán, arekkán honnán hoiyé yián mazé asé Sindi Farangor de, arekkán, ete Beitong fara hoó de yián eriya, yiánore añára Ruáingga zubanor mazé ki hoó hoi no farom. Toi manúic hál céc goré de manúic háit zonore de asé 25 tarikor mazé dóriyaré Moge loi giyé goi hítarare, hítarare loi zaiyaré de asé, ehón Busidongor mazé loi giyé bóle, Sinde Farar moto Busidongor loi giyé goi. Te haró hóbor yar mazé leikké de asé, ehónor thaimor mazé eriya beca beci zot diyé, zot di baade ziín dán lagai de, dánor bic ókkol asé iín giyé goi. Há, Báñcuri giyé goi de eriya, bái tái giyé goi de. Te híinore amottú thík goittó, héçe Ruáingga ókkol, Ruáingga ókkolor zagar mazé, e Ruáingga giyé de héçe, e zaga híin saibálla eriya de, hál céc goré de híin saibálla giyé de héçe. Mogor e de asé, 50 zon aiyaré, e zagar manúic híin háit zon foijjonto bekkúnore de asé dóri loi giyé de asé, Mono Daily News or mazé leikké. Toi manúic híin óilde bekkún de asé héçiyar zagar malik ókkol. En hoiyaré leikké ítarare ehón dóriyaré loi giyé de toi héçiyar de manúic dóri loi giyé goi ítarar family ókkole yó de asé, hoiyé buli hoór. Ek góttu bóle sair zon foijjonto asé de asé. Endilla ere zaga zobin de tomar hál céc goijjé, beci zot diyé, faní uiththé, hámaha honokkán to hóraf óibo, ere góror mazé zetún manúic asé, bekkún giyé de óibo de eriya, ere ek góttu sair zon foijjonto asé, sair zonor foijjonto endilla dóri loi giyé buli ar héçiyar sóke deikké de maincé, dóri loi zargói de yián deikké de maincé, midiyare hoiyé buli hoiyaré leikké. Te ere aró ki leikké buli hoilé, ei hoó de ehónor thaimor mazé Ruáinggar zaga zobinor mazé Ruáingga zaiyaré hál céc gorí no farer, Ruáinggare gile endilla dóri félar de híin ókkol leikké. Aró de asé ehón zottu an beci óiye, e zaga zobinor mazé tura mura lagail de híin hóraf ói zargói, Báñcuri zargói de híinor mazé Ruáingga ókkol nizor zagar mazé nize zaiyaré hál céc gorí no farer. Endilla hoilé giyán to hoddin agottún no Moge de asé giya Musolman hál céc gorí no faribá, bekkún Moge goríbo buli hoiyaré roiyé, tiya goijjíl asé. Te iín, yar tiya goríbar agottún dán félai dibo de eriya, zot foille moto de asé, hál céc gorí dán félai de, yá félai dibo de eriya. Te yá de asé, ítara héçe alom mazé lammé kiyólla buli hoiyaré dóri félai diyé, ítarattú bóle aró lazinji, mace mace zaga zominor hínor házana yían ló bóle. Házana yían ló, ar de asé, álo goittó no der. Ze zagattú házana lor, hé zagar mazé hámaha ál goittó diya foribó, ítarare yá ál goittó yó no der, zagar házana yían lor. Toi héndilla gorí aró lekér, toi ére de asé aró bout lamba gorí aró histori ekkán lekké ni. Bekkún de asé, dukkór hotá ar yá. Ruáingga ókkole ehón raitta óile gúm zai no farer. Hontú aái dóri loi zaibó, hontú aái ki goríbo, ekkán no ekkán de asé, bahana dil, foila de asé, asár loiyaré, baza asé buli hoiyaré, baza diyaré asé, dóri loi zaito goi, yá de asé, tuáñrare alom mazé lamito hone hoiyé, endilla hoi dóri loi zar goi. Asól no goríbolla ítara mana gorí raikké, yá maincé ki maner niya, to susar gorí de yáre, gorór gudi gudi eri, to ere yían háijjon loi giyé goi. Ó bekkún báñgi de mor hóbor yían, baiththá gorí báñgi de modde. To Mogottu tarattú ze mone hoó, héen gorór di eri yá. Hóbor yían beca beci lamba. To yían de asé beci báñgi dile de asé galor faní cúai zaibo de héddur lamba. Mogor de asé háijjon dóri loi giyé, ítarare yá buzí amar. Thoónor mazé loi giyé buli hoiyaré de asé. Hóbor yíanor mazé lekké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.